Cześć! 24 października byliśmy na targach e-handlu w hali Expo przy ulicy Prądzyńskiego. Mieliśmy dla Was gadżety reklamowe, które sami mogliście zebrać z naszego regału kompletacyjnego, poznając pełne możliwości naszego systemu WMS. Jeżeli zabrakło Was na tych targach, na których byliśmy i chcielibyście z nami porozmawiać, zapraszamy już za rok albo na kolejne targi, na których będziemy. Dzięki, że byliście i widzimy się na kolejnych targach.